Namminersortutit suli. Namminersortutut sulinermi ernumanartoqartuaannarsinnaavoq. Namminersortuunerummi malitsigiinnarpaa imminut napatittariaqarnissaq. Allanik naatsorsuuteqarani. Kisianni aamma allarpassuarnik assigiinngeqisunik malitseqartarpoq nuannaarneq, piumassusininneq, nukissarpassuaqalerneq, akerlerluinnaanillu tamarmik aamma saassinnaasarlutik. Namminersornermi aallarnisaanermilu imminut upperilluaqqinnaarnissaq oqaatigineqarpoq uani aallakaatitassiami. Suliassillu aallulluarlugit nalunnginnissaa pimoorusseqqissaartariaqartorlu aallarnisartussaq namminersulertussaq. Uani aallakaatitassiami naapissuagut siullermi naapilaarnikuusarput Lars Olsen, taanna imminut ilisaritilluaqqilaassooq. Aammattaaq naapikkumaarpagut Dog Sledge Taximik piginnittut William Olsen aamma Ninni Geisler. Lars Københavnimi inunngorpoq. Taava Sisimiuni pivoq 1988-imi. Anaanaga Pauliina Anniviga, kisianni anaanaga Ingeri Olsen, ataataga Lars Peter Olsen. Taakkua angajoqqaatut isigaakka soorunalimi aamma perorfigigakkit. Kisianni kingusissukkut paasinikuuara allanik anniveqarlugu. Kisianni taakkua angajoqqaavikka atassuteqarfiginngilakka imatut, taamaallaat anaanaviga ukiut kingullertigut Sisimiunut nuunneratigut toqussaat tikillugu soorunami oqaloqatigiittarpugut ilaqutariillutalu qanimut suna tamaat illarluta. Kisianni angajoqqaakka Lars Peterlu Ingerilu. Peroriartornerni soorlu massakkumut kinaassutserneq eqqarsaatigissagutsigu peroriartornerni ilinnut sunniuteqarnerpaaq kinaanikuuvoq? Annerpaamik angajoqqaakka uannut kaammattuisoorujussuugamik sutigut tamatigut. Anaanaga allaffimmiuvoq, ataataga namminersortuunikuuvoq, immaqa namminersortuusarnakka taakkua annerpaamik ataatanninngaanneerput. Ataataga Sisimiuni eqqaamavara meeraallunga Uuliarniap tungaatigut suliaqarnikuuvoq assut Sten Boasenip peqatigalugu. Taavalu sukujuppassuit usingiaanerit aamma maanga illoqarfitsinnut annertuumik suliffissaqartitsinerit tamakkua maanga tikisittalernikuuai ataatama nammineq neqeroorusiorluni, kisianni massakkut allanik ingerlanneqarput. Annertunerpaarpaaq taava piginnaasara immaqa uanga ataatanninngaanneerpoq. Ataatama tamakku suliarinikuusai isigisakka soorunalimi malippakka. Kisianni soorunami allaanernik suliaqarlunga. Namminersortutut una Dog Sledge Taxi aallartilerissiuk isumassarsiut suminngaanneernikuuvoq? Siunertarinngisaannaraluarparput namminersulissalluta. Nammineq qimmeqarusulluta aallartinnikuuvugut. Qimmimi ataatsimik pissarsigatta. Taava qimmit tassanngaanniit amerliartorusaarput. Allaninngaanniit tunisittarluta qimminaartulertarlutik. 2017-imi qimmitaaqqaarpugut. Taava tassanngaanniit naartusoq pivarput. Taava piginnittukkut isumaqatigalugit angutiviartaat nammineq paariinnassavaat, taava uagut arnaviartaat pissavagut. Taamaalilluta qimmit ataaseq piaqqigami marluk arnavissat ilanngullugit tassanngaanniit aallartippugut. Tunisittarluta qimminut amerliartorusaarlutik. Taava taamaasillusi oqarsinnaavugut soorlu naqqarpiaaniit Ingerlaterujoorsimavarsi. Suu. Qamutit Kujavimmi. Qamutit aamma allaninngaanniit pisiaralugit, soorlu atornikuusaat, atorunnaagaat pisiaralugit. Siullermik aallarteqqaarpiaratta qimmivut qimutsillugit Kilkinik meeqqallu. Saavani arpalluta. Sungiusarlugit. Taava tassanngaanniit ingerlarusaalerput. Qimussertartutoqaavisi? Naamik. Namminersortuunissamut ilisimasassat aallartisarnermi arlaannik pingaarutilinnik taasaqarsinnaavit? Tassa namminersortuuniaraanni annerpaarpaartaami immaqa uanga isinnik suliariniagaq soqutigivara, suliarerusuppara, nukissaqarfigivara, tamakku annerusumik uanga isumannik pigisariaqarput taavalu uanga ilisimatoorsuullunga aallartinnikuunngilanga, uanga ilinniartuujunngilanga, uanga meeqqat atuarfianni oqarpunga sanasutut naammassigama, sanasutut sulinikuuvunga ukiut qulit misilittagaqarfigivara. Taava ilinniarnikka soorunami ilanngukkaanni amerlanerupput, kisianni ilinniarsimareerlunga ukiut qulit qaangiuteriallartullu aallartippunga. Suli ilikkagaqartaqaanga. Annerpaarpaartaamik piginneqatigiilluta ingerlagatta iluarinerpaavara marluugatta Kurt Poulsenilu. Taanna aamma allatut piginnaasaqarami uangalu allanik piginnaasaqarlunga. Taamaalilluta suleqatigiissinnaanerput nukittunerulluni. Annerpaartaamik qanorpiaq namminersulerniaraanni naluara siunnersuisinnaanerlunga qanoq nammineq inummeereertarami apeqqutaalluni suna saassunniarnerlugu imaluunniit suliariniarnerlugu. Imatut qaam qanoq qaatuussarinngilarsi. Suu. Sooruna taava qimussertarnermut namminersortunngortusi? Tassami qimussiussinermut. Nå. Qimussertaleratta uagut nammineq nuannaralugu qimussertarneq pinngortitarsuaq takusarlugu isikkivissua kusanaffarissoq. Taava qimmigut amerlatsimmata taavalu qamutit nutaanik taarseriaratsigit. Qimussertarluta nammineq. Taava Arctic Circle Businessi qimussiussisarnermut workshopimi. Qanoruna? Ingerlatsigami. Ingerlatsigami. Aperaluta ilaarusunnersugut. Taava akuersigatta. Misiliinnaavillugu nalullugu qanoq siunertaqarnerluta. Ilaariaratta qimussiussisartutoqqat qimussiussisareernikut ilaallutik misigisaat assigiinngitsut oqaluttuarillattaartaramikkit. Taava misilikkusuummerparput. Taamanikkut qulinik qimmiuteqarpugut. Marluk suli perorpallaanngitsut 12-uteqarluta. Qimmit qulit qimussinnaasut. Taava oqalupput hotelimut immaqaluunniit sømandshjemimut qimussiussisarusukkaanni saaffiginnittoqarsinnaasoq. Taava misiliinnaavillugu hotelimullu sømandshjemimullu allatsippugut. Taava qimussiussarput siulleq Østrigiminngaanneersoq. Nuannaangaarmat 2 timertikkatsigu. Nuannaangaarmat. Aqaguani sianeqqippoq. Massakkumut sivisunerusumik. Uagutsinnut aamma Ikitsigami taanna. Qimussuserneq qanoq nuannertigisoq, ilaasullu qanoq nuannaartiginersoq qimusserneq misigalugu. Taanna peqqutaaqataasorujussuuvoq qimussusernitsinnut aallarniinerani. Aallarteqqaaratta, assorujussuaq aallartilluarpugut. Assorujussuarlu sulisorujussuulluta. Ullaakkut arfineq-marlunngunngitsoq sulilereertarpugut. Taava ilaanni unnukkut aqqarngup eqqaani qulit eqqaani asoortarpugut ilaatigut, suliaq naammasserusullugu naammassippamioritaatsiusussagatsigit taakkulu atorfissaqartillugu ingerlariaqqinnissatsinnut. Taakku assorujussuaq aallartilluarsimavugut Kuartilu. Sulilluarluta, assut ilaquttagut aamma tapersersuisimapput taamani. Taava suli aamma tapersersuipput soorunalimi. Imminut paarilluarnissaq namminersortutut eqqarsaatigissagaanni qanoq ilinnut pingaaruteqartigivoq tamanna? Pingaaruteqartorujussuuvoq imminut inuttut paarinissaq. Uanga sanasutut aallartinnitsinninngaanniit pølsevognileralunga, soorunami imatorujussuaq pimoorutsiinikuunngilara taamatut sanasutulli. Una sanasoq, oqareerpunga taanna massakkut suliffigaara. Siullermik suliffeqarpunga marlunnik. Namminersortuullualu suliartortariaqartarpunga. Soorunami massakkut ataasiinnarmiilluni suliffiga sakkortunerujussuartut isigivara. Ilaatigut angerlartarpunga stresserlunga. Sinikkusuunnaavillunga. Nuannaarlunga. Ilaatigut aliasullunga. Assigiinngitsorpassuit atortarpakka misigissutsit. Aamma qularnanngilaq illuatungimut aamma taakku atortarsimassagai nalunngilara. Tamatta taakku atortarpagut. Kisianni nuannersutai amerlanerupput. Aammami pakatsinikuunngilanga ukununnga sulisutsinnut assorujussuaq, uagutsinnut tunniusimallutik tatigaluta nuunnikuummata suliffimmi allaminngaanniit. Aamma taakku nipilersoqataagamik. Taakkua assut aamma tulluusimaarutigisarpakka, uagutsinnut nuussinnaammata taamaalilluni aamma sukkanerusumik suliat amerlanerillu tigusinnaallugit. Uannut suliffeqarfik sunniuteqarnikuuvoq ukiut marlunnguliipput namminersortutut Kuartilu ingerlaleratta. Stressertaraanga sukujuit assut, sunniutigisinnaasai tassaapput, assersuutigalugu nujaarukkiartorpunga soorlu. Manna qaatungaa saaliartorpoq. Makku nujaarunnersaqarfiit kangerlui talliartorput. Annertunerpaartaa tassuunakkut ersippoq. Taava naluara qanoq utoqqalipallattartigisoq. Kisianni aamma qeerasalerpunga soorlu taamatut. Malugivakka. Nutsakkut uannut sunniuppoq. Naluara illuatungera qanoq soorunami sunniutsigisimassanersoq kisianni annertunerpaartai uannut sunniuttut nujaniipput taavalu immaqa assikka qiviaraangakkit ukiut marlornisat ilai inuusuppasinnerusutut isigisarpakka massakkut utoqqalinngilanga soorunami kisianni taamatut misigissutsit tassaniittutut maluginiarpakka. William aamma Ninni aperaakka 2019-imi naaneranni sulerisimanersut. Suu. Uanga suliffinni soraarniuteqarpunga ukioq aallartittoq. Taava namminersulerniarlunga una ukiuunerani qimussuussisarlunga. Kisianni angalavugut, qanormaa, siammarterniarlugu Dog Sled Taxi nunanut allanut. Taava angalareerluta oqaloqatiginikuusarpassuagut attavigisussaallugit aallartileruttorluta corona takkukkami. Kisianni angalanitsinni tassa tusaamasanngoreersoq corona. Aallartereersoq. Taava angerlaratta nunarsuaq matugami. Taava tassanngaanniit unittuulaarpugut. Taava saniatigut aamma sulisariaqarlunga. Taava qanoq iliorpisi nunarsuaq matoriarmat taamatut? Tassani 2020 aallartilaartoq qimmigut 32-upput neriuuteqarluarluta. Imatut eqqarsaraluaratta qamutit marluk ataatsikkut qimussiussisinnaanngorlugit. Taava immikkut tamatta qamuteqarluta. Taava sua tamarmik matummat soorunami qimmit akisoqimmata nerisinneri aalajangerpugut ikilisarniarlugit. Amerlasoorpassuit tuniorarpagut inunnut allanut. Ataasinnguaq toqutsipparput. Sinneri tunniuppagut qimmigut 16-iinnanngorlugit. Taava soorunami arnaviartaqarmata piaqqiulermata aasiamma taakku. Massakkut qimmigut 19-iupput. Soorunami ilaatigut suliffimmut immaqa maluginngisannik nassartoortarsimasinnaassavara stressi. Kisianni soorunalimi sulisunut tutsinnaveersaartarpara allanullu. Nammineq aqunniarsarisarpara taanna rytmia, qanoq taasarpaat. Aqunniarnartorujussuusarpoq ilaannikkut, ilaatigut soorlu misiginngisamik immaqa sukangasimasinnaaneq sulisunut. Taava imaassinnaasoq, uanga maluginerpaasarpara soorlu angerlaraangama mobiili suna tamaat qimallugu imaattoraangat, sianeqattaarunnaaraangat. Aatsaat tassani ilakka ilagalugit kataamisarpoq. Soorunalimi takkuteqqittuaannarpoq suliaq naammassinissaata tungaanut, taanna aaqqinniagaa aaqqinnissaata tungaanut takkuttoortuaannarpoq. Kisianni aamma katattarpoq, kisianni aamma takkuteqqittarpoq. Taamaattuaannartussaarpasippoq sanasuni. Ukumi tunisassiat imaattuunnginnamik nerisassat. Ukua tunisassiat suliassaagamik naammassisassat. Ilaatigut sukkanerusoqartarami, ilaatigut arriinnerulluni. Ilaatigut sila akornutaasimasinnaasarpoq, ilaatigut umiarsuit, ilaatigut akiliiniarnerup tungaatigut sorpassuarnik imaqartarami taanna annertunerpaamik aqunniarnera tidsplaniminngaanniit soorunami nikiffeqalaartuaannarpoq. Oqarutta uani naammassissaaq soorunami siusinaarsinnaavoq kisianni aamma kingusinaarsinnaavoq. Taanna aqunniarnissaa tassa imaanngilaq stressimiittuaannartoq kisianni peqarfeqartuaannarpoq. Tassa ukuersaarniarnissaa uannut imaaginnarpoq, uanga inuutissarsiutiga una sanasutut nuannaraara. Suliffiga nuannaraara. Tassa imaaginnarpoq pisussaannartut isigilernikuuara. Taanna periuseq. Naluara siunissami qanoq ikkumaassanersoq periuseq. Soorunami naatsorsuutigisaraluarpara ilaanni. Tamattami sinnattortarpugut. Tamatta nunarsuarmi suna tamarmi akeqarpoq. Kisianni sinnattoq akeqanngilaq. Taanna peqqinnarpoq pigigatsigu. Sinnattortarpunga ilaannikkut. Soorlu qaqugutormiuna ilakka ilagalugit taakaniilluta tai umiatsiaarluta asimi taamatut. Suna tamaat ilaanni kaavittarpoq peqqissillunga mobileqarnanga immaqa kompani alliumaarpoq immaqa taava. Kisianni aamma alliartortillugu Sellerisikkut alliartortarama. Soorunalimi uagut pigisakkaarsuulluta aallartinnikuunnginnatta. Taamaalilluni soorunami naqqaninngaanniit taanna sukataalaarnissaq ukiut tallimat immaqa soorunalimi naatsorsuutigisinnaavara, nutsutsinnalaartarami aningaasat tungaatigut ilaatigut misigisassat aporfiit. Kisianni naatsorsuutit malillugit ukiut tallimat immaqa taava ilaquttakkalu eqqissisimalaarnerulaamik sulisinnaalissaanga. Taanna naatsorsuutigisarpara. Taanna eqqaagakku qiimmattarpunga taavalu qanigalugu. Williammi Ninnilu aperaakka qimmit aasakkut arlaatigut atorluarnissaannut pilersaaruteqarnersut. Ja. Taanna eqqarsaatinikuugaluarparput krydstogtskibit takkuttaleraangata, ilaasut uagut qimmitsinnukaallugit. Kalaallit qimmiat naapitsillugu oqaluttuaralugu suna allaanerussutiginera qimmini allaninngaanniit. Taavalu tassa ilassitilaarlugit kalaallit qimmianut. Taavalu pilerigisinnaallutigu kalaallit qimmiat pisuttuaqatigalugu immaqaluunniit nunamut pisoqatigalugu. Massakkummi qanoq ingerlavisi? Massakkut ingerlalluartorujussuuvugut, saaffiginnittoqaaluttorujussuuvoq aamma sæson aallartilersoq. Soorlu aamma ukiut kingullerli saaffigitippugut Nuummi najugallit qimusserusullutik. Soorunami una pivoq sæsoni naaliivissoq qimussernermi. Taamaammat ukioq manna aatsaat pisinnaalluni. Taannalu aamma iluatsippoq. Taakkua maanngaanniit Kangerlussuarmi qimussiuppugut. Larsi isigaarsi aperigiga imatut: Soorlu takorluukkat neriuutsillu nukissamik aallerfigingaatsiartarisi? Taamaappoq kisianni taava titartavataartarparput aamma, taava piffissaq aamma tulivataartarparput immaqalia suliarilernagu, kisianni immaqa imaakkuni akikinnerussaaq, immaqa imaakkuni soqutiginerussavaat, immaqa inuit qassilinni inuunuku manna qanoq inoqartigisoq, kikkunuku akissaqartut, kikkunuku akissakinnerusut, qanoq ittunuku illut tunisinnaasut, sorpassuit nipilersoqataaleraangata ikkussuussinerit allanngoriartortarput isummaminngaanniit. Ukua aningaasaateqareersut illoqareerput. Uku illutaarusuttut inuusuttuupput. Amerlanerpaat nammineq najugaqarusupput. Kisianni massakkut imatut inissisimavugut illoqarfitsinni aningaasaateqaruit imatut amerlatigisunik illutaarsinnaavutit aatsaat atorlutit. Tassa kilisaatersortupajaaginnaat kisimi periarfissaqartitaapput. Illoqarfitsinni sulisartuinnaalluni. Taamatut oqarnianngikkaluarpunga sulisartuinnaalluni ila aningaasarsiaat nikingangaarmata. Ukua kilisaatersortunullu håndværkerinullu imalu pisiniarfimmiunut assigiinngitsorujussuugamik. Kisianni ukuunerupput amerlanerpaamik pisiniarfimmiut håndværkerillu nammineerlutik illoqarusuttut. Qimussiussisarneq nunatsinnut, nunatta inuttaanut taavalu nunarsuup sinneranut qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaartittorujussuuarput oqaluttuarinissaa qimmit qanoq pingaartigisimanersoq. Inuiaallu, inuiannut qanoq atorluagaatigisimanersoq. Taavalu qimussernerup misigitittagai nipaassuseq isikkivissuaq qanoq kusanartiginersoq. Nukissanik aallerfiusoq. Ingerlaarnermi qamutit nipaat qimmillu anersaartarnera taanna eqqissinermi tuniserujussuartoq. Eqqarsaatit allat piilaarlugit massakkumiinnaq qimussernermini. Taamaasillusi namminersorfissatsialammi nassaarsimagusi. Aallakaatitani ukunani peqataasunut qujarusuppunga. Suli namminersortunik arlalipparujussuarnik soqutiginarluinnartunillu peqarluaraluaqisoq uku namminersortut aallaarnisartullu ikittunnguit sammivakka. Namminersortunik oqaluttuassanillu nunarput pilissuuvoq. Pilissuuvoq.